Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, ob peb lo lus ces kuv xav hais mus rau txwv laug Xyooj Tsab nyob rau puag pem tshaj pub na. Tab sis mas yog kuv hais txog ntau nws xwb, yog nej cov kws yog nws xeem thiab yog nws kwv nws tij no los txhob tu siab rau kuv na. Kuv hais no ces kuv tsuas hais txog nws xwb, vim hais tias yog lub hauv paus no ces yog kuv nrog nws yuav av, nrog nws yuav av tab sis mas yog lub tswv hais no ces ua tsis tau ntaub ntawv thiab ces kuv kuj yuav tsis tsheej na ces kuv nyuam qhuav muab li kws hais tias nyiaj no ces kuj yeej me me xwb mas, nws kuj yeej tsis ntau tab sis lub sij hawm nqus ntev ntev ces nws yog ob peb qho ntau ntau ib tsoom phooj ywg na. Ces leej twg pom no ces nrog kuv chia sẻ mus txog rau txwv laug Xyooj yog xeem Hmoob Tsab nyob pem tshaj pub na. Nej cov kws txheeb ze hais tias yog kwv yog tij no txhob tu siab, vim tias yog kuv tsuas hais txog nws ib leeg xwb, cov kws hais tias yus cov txiv tub no txhob tu siab na. Ntawd leej twg pom no nrog kuv chia sẻ mus txog ncua rau txwv laug Xyooj Tsab nyob pem tshaj pub na tsoom phooj ywg na. Txwv laug Xyooj puas hnov? Ua li kws hais, lub sij hawm ntev ntev lawm hab, kuv mus pab pab tau koj qhov ntxwg tab Nyab Laj tsuas txhub txhub heev kuv li, kuv xav nug koj tias kuv maj maj yaum no na, saib koj puas npaj tau tuaj tso kuv coj mus khiab rau Nyab Laj. Ces kuv tau koj li noj tas lawm ces kuv yeej yuav npaj tau koj tab. Ua li twb yuav muab hais hais ua li koj hais sij hawm twb ntev ntev thiab ces kuv twb tau kuv xav lauj twb yuav lauj tab. Tam sim niam tib neeg pem niam neeg kuv yeej txawm hais tias los koj paub tias kuv npaj tias saum no seb tau no tais kuv li hais koj twb yuav thaum ub tuaj tuaj tim koj no tais neb mus nram, ua nram ub mus ua zog lawm no. Kuv mas hais tus nyuag kwv tias hais koj, koj txhob poob siab, kuv noj tas hauv kuv plab lawm ces kuv yeej yuav npaj kom tau koj xwb os me tub hluas. Txhob tu siab li kws ntawm kuv no ces kuv twb muab tham li no, txawm hais tias yog kuv hais tias yog muaj qee lo nws tsis yog lawm no los nws tsuas hais tias yog kws wb sib tham ntawm ib lub ncauj ib lub lus xwb, ho ntawm kws hais tias yog yuav kom kws zoo tshaj plaws no ces koj ib leeg txiv laus no los txhob xav li cas thiab. Kuv kev lam hais tias yog kuv muaj xws li kws luag tej no ces nyaj kuv twb yeej pab tau koj thiab ntag, tab sis mas yog kuv mus txais ua nuj ua nqe lawm thiab no ces koj ib leeg ua txiv laus no los txhob xav li cas, koj muaj ntxhw ntev ntev thiab ces kuv mus txais qhov coj los kws tso qhov, txais qhov coj los tso qhov, Nyab Laj txhub txhub kuv heev li, kuv twb pem xwb kawg li thiab. Ua li os tij laug, yeej los ua li koj hais, tam sim kuv saib ntsoov ua li hais lo lus siab siab tij laug mas qhov muag pom ntsoov nyias ua nyias neej nyias tom tom nyias ncim li. Hais tias ua li koj hais, hais tias tej thaum ces yus tus nplai yus twb tom rau, ces ib tug hnub txawj hais lus tas tej thaum yus twb txawj hais tau los puas yog li cas no los ib txoj qhov ces koj muaj koj muaj kuv, koj xyoos ua li koj pab pab tau kuv no los hais tias wb ua yam ntawd hais tias tsis tseeb no los wb txoj qhov ces kuv hais tij laug, kuv ntsia ntsia koj cov nyuag qub rau koj ces twb yeej zoo zoo siab li xwb os me tij laug, tab yog kuv nyuam qhuav quav yeeb tsuas npaum li noj tas hauv plab twb tsis nco koj li os tij laug. Tsis hais li koj twb yeej pab tau kuv lawm, koj twb yeej pab tau peb tsom, pab xyoo 2023 xyoo mas ho yog xyoo no los txog xyoo no ces twb tau ho ntev ntev xyoo thiab ces nyuam qhuav xyuav tshuav kws xya nyuam daim xwb mas. Nyuam qhuav tshuav xya daim xwb. Koj coj tuaj no ces koj yeej coj tuaj rau tim kws txiv Vas, tim txiv Vas li muab rau kuv. Nyab Laj txhub txhub kom nws tsis tseev dhau lub 30 no na seb. Coj leej txiv laus tias txhob xav ces koj tseg lub sij hawm ntev ntev ces koj npaj tsuag tsuag tuaj kuv, vim rau qhov kws tias kuv mus pab pab tau koj no los kuv mus txais ua nuj nqe xwb no ces yus tej kwv tij no ces yog muab hais no ces kuj yeej tsis zoo no li. Ces ib yam li kws lub sij hawm ne koj yuav pab tau sai pes tsawg hnub thiab lub sij hawm twg? Tij laug, wb hais koj no, tam sim no ces wb muab qhia koj tseeb tseeb li tam sim no ces ntshe dab tsi twb tsis muaj dab tsi, cia no puas lawv cov khawb qos tas seb lawv npaj tau nyiaj no ces ua li tuaj hais koj, wb li hais lus thaum ntawd os tij laug, ho tam sim no no ces ua qhia tseeb tseeb koj, ua tsis muaj ib yam dab tsi hlo li. Tos lawv khawb qos tas wb li tuaj hais koj mog, hais koj li tuaj wb li cov lus mog. Kuv lam muab cov ob peb los li no. Koj leej txiv laus no txhob tu siab, txhob xav li cas rau ntawm kuv lawm. Txhob tu siab li mas vim rau qhov kws tias kuv twb yeej paub hais tias ntawm kws kev mus rau ntawm kws av luaj lawm no ces kuv yeej paub hais tias yog koj yuav muag li cas mus lawm kuv twb yeej paub kawg mas hais tias tau pes tsawg, tau xya yim caum hab tias ib puas ntau tej no los kuv yeej paub kawg lawm tab sis mas yog ntawm kws ntawd ces kuv yeej paub kawg mas paub kawg tab sis mas yog ua kwv tij nyob no ces kuv tsis xav kom muaj plaub muaj ntug rau koj, koj los tsis xav kom muaj plaub muaj ntug rau kuv, kom wb ob leeg txhua txhua tom kev tej no los koj hu kuv luag ntxhi kuv hu koj luag nyav xwb nws thiaj li kws yog qhov kws zoo siab na. Ces ua li kws kuv muab thaij thaij li no, txawm tag kis kaj ntug tej koj pom nyob hauv YouTube no los koj twb yeej kws muaj lub siab dawb paug hais tias koj yuav pab kuv, los sis yog hais tias tsis muaj no ces koj tsum hais kiag thiab kuv li kws tsis pom qab tau ntawd na. Kuv tij laug, ua kuv hais kuv noj tau kuv lub plab lawm ces thaum twg no los kuv yeej yuav pab tau koj tij laug, tab ua kuv hais no tes qhov lub hom phiaj lub hauv paus no tes ua li kuv nyuaj hais tas no, tos lawv khawb qos dhau seb lawv hauj lwm li cas no ces kuv li rov qab tuaj hais koj tij laug, hais koj li rov qab hais kuv ub tsis muaj maib, koj ho tau thov koj tau ub cov me nyuam tus maib no tes koj kuv tuaj tau ub os. Nws tsis ua cas tab lub sij hawm nws ntev ntev lawm ces yog kuv mus txais tom hmab tom saud no ces kuv txais ib qho coj los npug rau ib qho lawm nws nyiaj laiv ntau ntau rau kuv na no ces los xub nyuj kuv kawg li os. Kuv tsuas yog hais qhov kws zoo zoo xwb hais tias yog txog thaum kwv koog tias yog koj ib leeg txiv laug yog koj pab tsis tau tiag tiag no los koj ua nplooj siab dawb paug koj tias ntshe kuv pab tsis tau koj no ces koj hais tus ncauj ntsog xwb no ces wb mam li kws mus rau kws tom xav xwb twb yeej yooj yim kawg mas los ho yog tam sim no ces kuv hais koj qhov kws zoo zoo xwb hos. Kuv mas qhov no tes yog ua li hais, tsis yog ua li koj tij laug tias yog cia li muab ho muab pov tseg li no tes ho tsis yog li. Hais tias kuv noj koj pes tsawg, ua li muab hais ncaj ncaj tes kuv tau pes tsawg no tes ua cas ua peem los ntshe yuav peem kuv rov qab los tau koj tij laug. Ho yog yus cia li no tes ho tsis yog kev ua li ko tij laug, luag tias tsis muaj ib qho hais tias koj yuav pub dawb kuv, kuv pub dawb koj tij laug. Ua li kws hais lub niaj xyoo no ces ib xyoos dhau zuj quas zus lawm, nws kuj yeej nqus tau ntev kawg li hos. Tom hmab tom saud no ces xyov tias tsis paub xyov tias nws yuav poob npaum li cas lawm tab sis mas yog tom hmab tom saud yuav poob npaum li cas no los kuv kuj tsis hais txog, kuv tsis hais txog qhov kws tias yog niag laiv tej mas kuv twb tsis muab kws tso hais tias koj yuav pab kuv li, koj tsuas pab tib cov nkaub ua li kws kuv pab koj mus koj tes lub sij hawm ntawd xwb, yog cov laiv no ces kuv tsis hais txog li los. Hnov kawg mas. Hnov kawg. Yuav tshuav ho ntev li, ua li kws Nyab Laj no ces Nyab Laj teem ib lub hlis tes tsawm ib lub hlis, ho yog koj thiab kuv no ces nws kuj ntev ntev kawg li ces tsis pom qab tham. Yog Nyab Laj no ces Nyab Laj Ntawd mas ces koj tso npaj tsuag tsuag na, vim rau qhov kws tias kuv mus qev tom Nyab Laj rov qab los npog ib qho no ces lawv yuav laiv siab siab li thiab no ces muab tso ntev ntev no ces nws pab pab mab rau kuv thiab nws kuj yog qhov kws tsis zoo rau ib ob leeg ntawd na. Koj puas tshuav lus dab tsi hais? Koj twb txom txom nyem, kuv twb txom nyem tes kuv yuav tsum pab koj xwb tiag tiag li os txiv hluas, tsis yog tias ho lam hais ib thaum rau ib thaum yuav cia li tso pob tsev os txiv hluas, tsis yog li no, tsis muaj ib thaum yuav yog li no txiv hluas. Li kws kuv muab tham thaiv yus tej txuv laug txuv hluas no ces txawm hais tias ib sij huam xwb ib ua tau li ntawd nws mus tsis tsheej no los kuj cia muab tso pov tseg xwb. Txhob muab qhov kws hais tias yog kuv ib ncauj koj ib ntsws nws muab hais tsis haum lawm los yog wb yuav qhov ntawm kws tias zoo zoo siab rau kws koj thiab kuv ib ob leeg xwb no ntawd na, ntawm kuv ces kuv yeej xav li ntawd. No mas. Koj hnov mas, ua li ub hais, ua li ub hais mas no, khawb qhov tag rau, seb lawv yuav qhov teb li cas no ces ua li rov qab tuaj rau koj wb hais lus mog. Ua li kws hais, muab kiag lub sij hawm tso ces kuv thiaj li kws pom qab mus teem rau kws Nyab Laj thiab, nws yog ob peb qho na, ces nws nyuaj nyuaj rau kuv kawg li. Tam sim no lawv twb tsis tau khawb qhov tes kuv muab teev kiag lub sij hawm rau koj no los ib tsam txog thaum ntawd ho tsis tsam li ua li mas yog yuav khawb qhov tas no tes tam sim no lawv twb khawb qhov tau tas tes ntshai yuav lub puag si thiab na. Yog li ntawd los tab sis mas yog ua li kws ntawm kws hais tias yog lub sij hawm nws tsis teem no los tsuav koj nco ntsoov tias koj ib txhia ntxub tom kev no ces koj txhob ua lub ntsej muag dub txug rau kuv, kuv txhob ua lub ntsej muag dub txug rau koj no ces ntawm koj hais no ces ntawm koj hais no ces koj hais no mas hais tias nej ob peb tug nyob ua ke, ntawm kuv kuv tib leeg xwb tab sis mas yog ua li kws kuv muab hais tiag tiag yog kuv tib leeg nkaus xwb os, tab sis mas tag kis kaj ntug mas koj thiab kuv ib yeej nyob saum YouTube na. Kuv no ces kuv xav nug qhov kom tseeb tseeb saib koj puas pab tau kuv, pab tsis tau no ces koj hais ncaj ncaj hais tias pab tau no los koj ua tib zoo hais kom ncaj ncaj no ces kuv thiaj li kws muaj qhov kev tos tej thiab li ntawd. Tsis yog tias hais li ho yuav tso pob tsev, hais tseeb tes tam tseeb tsis muaj ib thaum tias yuav tso pob tsev tiag tiag tij laug, kuv tes ub hais ncaj ncaj li no tij laug. Kuv twb tau koj li no ua plab tes kuv yeej yuav nco ntsoov koj txiaj ntsig xwb os tij laug, ua li koj hais, ib sib ntsib tom kev no tes ib tug tsis tau, yeej muaj lub tsis tau ib tug tij laug, koj hais nco kev tes tias. Li kws lub sij hawm twb lig lig ces wb muab tham li ntawd koj tsuas npaj sai sai li thiab kuv thiaj li kws tau coj mus rau kws tom Nyab Laj es nws thiaj li kws tsis nyuaj nyuaj rau kuv. Li ntawd na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ua li kws ntawm kws kuv muab tham tham ces muaj qee tug no ces nws tsis nkag siab, nws tsis to taub rau ntawm kuv, qhov kws yuav pib lub hauv paus mus rau kws loj ntxuag no ces nej mam soj qab taug noog kuv saib lub hauv paus yuav mus li cas ib tsoom saib na, ces nyob zoo sawv daws na.